Durante e reunion di e plan di impuesto 2023 tambe nos a trata kuater moshon. E promé moshon no a disponé òf no por a konta ku mayoria pasobra den e kaso aki koalishon den su totalidat a vota kontra, 11, i oposishon a vota pro. I e moshon ta bai mas tantu pa e gruponan ku ta risibí un ònderstant, pa kada kabes di famia lo por risibí 300 florin adishonal tur luna i tambe un kompensashon pa esnan ku tin un òf otro limitashon, dus ku tin un òf otro handicap. Tambe pa tin un oumento di e schoolkindertoeslag di 200 florin. I tambe a hasi un petishon pa gobièrnu por implementá e inisiativa di señor Eman i Wyatt Ras pa tambe nos muchanan bou di 16 aña ku tin un òf otro limitashon tambe por bin na remarka pa haya un kompensashon. Pa loke ta trata e moshon 2, e moshon di Raiz MEP, pa loke ta trata nos frakshon no a konta ku nos aprobashon. Pakiko esaki? Pasobra práktikamente e frakshon di MEP i Raiz a urgi gobièrnu pa laga hasi un investigashon pa medio di un tersera persona, un kompania imparsial, revisá e nesesidat di repartishon pa loke ta trata e impuesto di turista entre pais Aruba, ATA i TPEF i pa investigá òf hasi un estudio pa asina determiná e suma mínimo nesesario pa ATA su generis por operá optimal segun e propósito ku el a wòrdu instituí. E motibu kardinal pakiko nos no por bai di akuerdo ku dicho moshon ta pa es motibu ku una bes ku bo tin e palabra mínimo nesesario ta un forma hopi sutil, hopi galante, hopi elegante pa bo bin na e pa bo yega pa bo por kèp e suma pa APA por risibí pa asina e por hasi merkadeo di nos pais. Nos no mester bira kara i lubidá ku e sektor turístiko ta nos úniko pilar ekonómiko. Nos sa ku tur kos ta oumentá, awendia pa bo merkadeá ta kosta mas plaka i banda di esaki teniendo kuenta ku pais Aruba ta sondia pa den e sektor turístiko mes por hasi un diversifikashon, esei ta bai enserá aun ainda mas invershon i esei a kondusí ku nos no por a sostené e moshon aki, pero klaramente e moshon aki a pasa ku sosten di 11 parlamentario ku ta sostené e gobièrnu. E moshon 3, ku tambe ta di Raiz MEP, kaminda ku ta urgi gobièrnu pa bo por trese mas alivio pa e adultonan mayor, pa revisá e aspekto kaminda e ouderenaftrek i pa bin ku èkstra ouderenaftrek, pa mantené e èkstra ouderenaftrek ku a keda kitá anteriormente, mantené esaki bèk na e suma di 3500 i pa investigá e posibilidat pa hisa e suma máksimo di entrada impuro te ku 65.000 florin. Esaki ta sumamente importante, no pa solamente esnan ku ta risibí un solo penshon, pero e penshonadonan òf e adultonan mayor ku tambe ta risibí penshon for di APFA i asina bo ta duna nan un espasio pasobra ta danki na nos adultonan mayor praktikamente nos por bati riba nos pecho awe i bisa ku nos tin un Aruba asina desaroyá. E moshon numero 4 tabata di MEP Raiz i e moshon numero 4 tabata pa gobièrnu instruí CBS di Aruba pa hasi na promé lugar un rekalibrashon i revishon di e bestaansminimum basá riba e último informashon i pa emití òf pa duna un publikashon mas aktualisá riba e bestaansminimum. Den e kaso aki ta sumamente importante berdaderamente pa nos frakshon pa por por spesifiká i tambe pa bo por duna un porsentahe di kuantu persona berdaderamente ta disponé di e suma ei pa nan por sobrebibí na Aruba, pasobra ayera tabata tin un diskushon ku e suma ku ta keda indiká no ta un suma apsoluto, pero e ta un suma ku si bo ta papia di un konstelashon di famia ku di mas hende ta biba, e ora e gastunan ta ser kompartí, ke men pa nos por tin informashon mas verídiko i konkreto ta sumamente importante pa nos por disponé di e informashon aki, di kual nos frakshon a sostené e. último moshon number 4 di MEP Raiz.